الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, mere dini báiyo, Allah pak tabaraka wa taala, Allah jalla jalaluhu wa amma nawaluhu, mora edde onoráre ze hamor nisbot loiyaré de asé ek zagar mazé joma goráiye, ham yíanoré añára am tororé dawotor ham, tobligor ham hén hoói. Dawotor ham, tobligor ham hoó háre? Dawot tobligor ham óilde 3 din nattú lóti loiyaré ekkuare 3 bosór cilla foijjonto. Ehónor zomanar mazé, duniyar mazé kissú kissú manúic endilla asé dé, zará 3 bosórolla, 3 bosórolla Allar rastar mazé ekkuare niyoli zargói. Hodún manúic asé dé 1 bosórolla niyoler umoror mazé. Hodún manúic asé dé bosóror mazé 7 mac, 7 macolla niyoler. Hodún manúic asé dé bosóror mazé 4 mac, 4 macolla niyoler. Hodún manúic asé dé bosóror mazé uggúa uggúa cillalla niyoler. Yar baade macor mazé 3 dinna niyoler, oinno guragara tobligor ham ókkol gorér. Iín beggúnoré milaiyóre ham ziyán hoó híyanor nam óilde tobligor ham, dawotor ham ziyán. Dawotor ham óilde híiniré ziyán. Te noóile toblig ola ókkole, tobligor akabirin ókkole, tobligor murubbi ókkole ham iínoré niyalaiyé hontún? Ítara 3 bosóri cilla hoçé faiyé, bosóri cilla hoçé faiyé, 4 macor mamala iín hoçé faiyé, cilla 3 dinor mamala iín hoçé faiyé? Kuran ar hádisor mazé iínor honó hákikot asé né? Iínor honó asól asé né? Iínor honó gujja asé né, naki aga gujja sára ham iín? Asólor mazé uggúa hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, "خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم." Zomana ólor bútore sobse behétorin zomana óilde mor zomana. Yar baade mor zomana loiyaré zibá baziyóre zomana asé, zomana híba behétor. Yar baade zomana híba loiyaré zibá baziyóre zomana asé, zomana híba óilde behétor. Sáhaba, tabiin, tobe tabiin zomana iín khairul kurun hoó. Huzur sallallahu alaihi wasallame tinnúa zomana, mane 300 foijjonto bosór iri ziya. Ek zomanar mazé 100 bosór tokriban. Héndilla tinnúa sódi, tinnúa zomana iínoré Allar nobiye behétorin zomana hoiyé. Te hén óile behétorin zomana, uggúa rewayetor mazé héndilla aiccé dé, ó manúiccúare jahannamor oine nosúibo ze manúiccúaye more dekké. Yáni sáhabaye keram ókkol iri ziya. Héçe hotá aró tofsil asé, bana nobiré honó dekíle noóibo, nobiré ki Abu Jahele no deké né, Abu Jaheloré ki jahannamor oine nosúibo né? Toi nobiroré imanó ana foribó, imanor hálote moraiyó foribó. Toi baki ze manúiccúaye more dekké, ó manúiccúare yó jahannamor oine nosúibo, ze manúiccúaye more dekké de manúic íbaré dekké. Toi hé hísabe híin óilde behétorin zomana. Añára zodi honókkan amol goríto sailé, khairul kurunor mazé ham híyanor honó asól, honó hákikot asé né, añárattú yían saá foribó. Sáhaba keram ókkolor zindigir mazé amol yían accíl né? Tabiin ókkolor zindigir mazé amol yían accíl né? Tobe tabiin ókkolor zindigir mazé amol yían accíl né? Añárattú uggúa saá foribó. Accíl de óile añárar ham yíanor asól asé, gujja asé, hákikot asé. Aga gujja sára ham no. Ossé nái de óile ham yíanor honó asól nái, gujja nái, endilla mikká mo buzó. Ekkán hotá yían, dusára ekkán hotá, Kurane Pakor mazé Allah Pak tabaraka wa taala bóle 500 mosala boyan goijjé ze. Huzur sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé 1500 foijjonto mosala boyan goijjé ze. Hé noóile Kuran ar hádisor mazé mutamuti 2000 foijjonto mosola boyan goijjé, keliyar goríyoré, saf goríyoré. Baki ziín mosola ókkol asé híin Allah pak tabaraka wa taalaye ummotor ijtihador uore cúri diyé. Yáni boro boro ahale elom ókkol aibó, boro boro alem, muhaddes, mufti, mufassir, dhoóñr dhoóñr imam ókkol, foki ókkol aibó. Hítara Kuran ar hádisor mazé dhum mari, demak di, héntu báfi báfi mosola ókkol niyalaibó. Cunance Molana Iliyas Gumman sáb muddazillahul ali íbaye formaiyé dé, añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah alai, híbaye uggúa fokihi kounsel banail 40 zoinna. Toi itara bóle cunance ek zagar mazé 12,70,000 likké, ar ek zagar mazé 12,90,000 likké. Edún foijjonto bóle Kuran ar hádisottu mosola itara niyalaiyé. Hén óile dairek Kuranor ayator dairek lofzor mazé hono edún mosola nai ya. Dairek hádisor lofzor mazé hono edún mosola nai ya. Mosola hín niyala de ayatottú ekkána gorí icára bikkáma faiyé, icára híyan loi niyalar. Ayate endilla ekkán ónnanoré tokaza gorér hén hoiyaré ayatottú niyalar, hádisottú niyalar. Mesalor toror uggúa hádisor mazé aiccé de, hono maincór hánar mazé, salonor mazé, uggúa de asé mani masi foijjé. Te Allar nobiye formaiyé de, masi híbaré tuáñra guñça dhufaiyoré lo, dhufaiyoré loiyoré masi híba félai diyoré salonin háfelo tuáñra. Salonin nafak noóibo. Masittu diyán fak asé de héçe ekkán fakor mazé bóle biyaram diyé Allaye, ar ekkán fakor mazé bóle biyaram híyanor cefa diyé. Masiye bóle foila cúrur mazé salonor mazé foijjé de óile fak uán lamai de ziyánor mazé biyaram asé. Hé duror mazé tuli félai diyé de óile biyaram man tuñí hái félaiba, dabaigán zaibogói. Hétolla ekkuwari ibáre dhufai loiyaré toi bade félai diba, salonin nafak noóibo. Hádis íbattún fukaha keram ókkole bicí bicí mosola niyalaiyé, masir héttor zin januar ki fuk ókkol asé. Héndilla mucá asé dóro, mucá yó masir héttor. Héndilla mucá foijjé de óile salonor mazé, salonin ki noóibo? Nafak noóibo. Héndilla héttor aró fuk ókkol asé, hín foijjé de óile nafak noóibo. Hálake mucár sombonde ki nai? Hádis nai. Tó mucár babote mosola yían hontú niyalaiyé, ó masiroré kiyas gorí niyalaiyé de. Héndilla héndilla goríyoré imam ókkole, foki ókkole mosola niyalaiyé de. Hétolla fottí ekkán mosola dairek Kuranor ayator mazé lofzor mazé dahón hoilé hone ki dahái nofaribó. Hádisor dairek lofzo, hádisor mazé dairek Allar nobiye lofzo bo lofzo mana goijjé de dahón hoilé dahái nofaribó. Héndilla kessú kessú dahái faribó de asé, bout mosola dahái nofaribó de asé. Kiyas goríyoré niyalaiyé de héndilla bicí asé. Toi Moulana Tarek Jamil sáb muddazillahul ali íbar boyanator mazé failam de, Harun Rashid bacá hoiyaré zibá uggúa boro musolmanor badcá guzoijjé. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hándanor bútottún Hozorot Abbas roziyallahu anhu íbar nosolor bútottu aiccíl. Harun Rashid bacár zomanar mazé bóle hítarar de asé mane cáñcotor mazé uggúa mocora óiye, hóde duniyar mazé eén ekkán zaga tuwacó zeré din Islam yián no foóñse, hén honó zaga duniyar mazé asé né só. Hén hoiyaré bóle Harun Rashid bacár mocora loi, hé zomanar mazé bóle uggúa jomaat baindil, jomaat íba bóle 3 bosórolla baindil. Toi jomaat íbaré 3 bosórolla bañdíyoré fura duniya bóle ítara 3 bosóror mazé sair goríyoré, fura duniyar mazé zeçé zeçé insánor abadi asé, héçe héçe bóle din Islam yián no foóñse de tará lon no faisé. Hákiyotor mazé Allar nobiye hoói félaiye, eén uggúa zomana aibó, ze zomanar mazé din yián hár kecca adde pakka góror mazé din yián foóñsibó. Fura duniyar kuna kuna Allah taalaye din yiánoré foóñsai dibó. Hozorot Alkama bin Said roziyallahu anhu íbaye rewayet gorér, Huzur sallallahu alaihi wasallam ebbar bóle mimboror mazé boiccé, héçe boyan goijjé. Boyanor mazé bóle Allar nobiye bóle kessú manúic ókkolor ki goijjé? Bodnami goijjé. Yáni kessú manúic ókkolor de asé mani hotá boyan goijjé, héçe hítarar bodnami goijjé de eriya. Hóde manúic ókkolóttun ki óiye? Hóde manúic ókkolé oinno manúic ókkolóre dinor somój kella no der, oinno manúic ókkolóre nosiyót kella no gorér, oinno manúic ókkolór bútore dinor buz kella foida no gorér, oinno manúic ókkolóre bálair hókum kella no gorér, oinno manúic ókkolóre buraittú maná kella no gorér, sairgán fañsgán hotá hoiyé Allar nobi. Hóde hodún manúic ókkolóttun ki óiye, zará oinno maincór bútore dinor somój foida no gorér, oinno maincóre dinor nosiyót no gorér, oinno maincór bútore dindari foida no gorér, oinno maincóre bálair hókum no gorér, buraittú maná no gorér. Yar baade formadde hóde ar hodún maincóttun ki óiye? Hóde manúic híine zaiyóre dinor somój kalla hásel nogorér, nizor bútore dindari kalla hásel nogorér, dinor nosiyot kalla ar zonor héçe zaiyóre hásel nogorér. Hóde manúic híine zodi héen nogoré de óile mui taráre duniyar mazé hóde sokto torin sáza dim. En hoiyaré Allar nobiye boyanoré fúrai di. Allar nobi uçí zai baade maincór dormiyanor mazé toskara óiye. Hóde Allar nobiye honó nam dóri no hoówa, icára bicára gorí hoiyé dé. Hóde iín hon manúic? Allar nobiye haré icára gorí hoiyé dé, haríkka hétab gorí hoiyé dé. Maincé akóle demake dóri felaiyé dé hóde iín Acári koum. Allar nobir zomanar mazé hodún Acári koum accíl, hóde hítararé hoiyé dé. Manúic ín bóle bicí elómdar manúic accíl. Cáictha koum accíl. Hítarar aspas ar dháke dhúke ziín manúic ókkol accíl, ín bóle gaiya manúic, dinottú bicí duré. Toóu Allar nobiye itaráre hétab gorí hoiyé dé Acári koumoré, hóde itará elóm ola manúic, itará maincóre elóm kiyá no cíkar? Itará maincóre bálair hókum kiyá no gorér? Itará maincóre buraittú maná kiyá no gorér? Itará maincór bútore dinor somój búz kiyá foida no gorér? En hoi taráre hétab goijjé dé, en hoiyaré maincé toskara goijjé. Acári koum ókkole hotá yián fúniyóre bóle Allar nobir héçe giyé. Zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one boyan goijjó dé héçe boyanor mazé bóle kessú maincór one de asé bodnami goijjó, kessú maincór uore narazigi zahér goijjó." Toi maincé hoitó saádde kessú manúic ínottú murad añára Acári koum en hoór, híyan óine ya Rosulallah? Héen zehón hoiyé Allar nobi óiyo no hoó, no óiyo no hoó. Allar nobiye tarár muúntu bóle hotá híyanoré abar duháraiyóre hoiyé. Hóde hodún maincóttu ki óiye? Manúic híine maincór bútore dinor somój búz kiyá foida no gorér, maincóre nosiyot kiyá no gorér, maincóre bála hókum kiyá no gorér, bura hókum maná kiyá no gorér. Hóde ar hodún maincóttu ki óiye? Hóde ítara maincóttu dinor somój kiyá hásel no gorér, dinor nosiyot kiyá hásel no gorér, ítara héen no gorér dé óile mui taráre duniyar mazé sokto sáza di. Héen zehón hoiyé dusára mattó itará hoódde, "Ya Rosulallah, hóde añára ki oinno maincór bútore de asé dinor somój foida goittám né? Oinno maincóre añára bálair hókum goittám né? Oinno maincóre añára buraittú maná goittám né? Oinno maincóre añára nosiyot goittám né?" Allar nobiye háñyo no hoó, náyo no hoó, tesára mattó abar hoiyé hotá híyan. Hotá ziyán dami, hotá ziyán kimoti, hotá híyanoré barbar, barbar duháraiyóre hoódde, louthai louthaiyoré hoódde, Allar nobiye hotá híyanor uore abar toskara goijjé. Héen zehón hoiyé Acári koum ókkole buzí giyé goi dé, Allar nobiye añáráre hoódde hotá. Añáráre hétab gorédde héen hoi, Huzur sallallahu alaihi wasallamoré bóle Acári koum ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, one añáráre ek bosór cómot do na. One añáráre ek bosór muhúllot do na. Añárar fuçusi ókkol ziín asé ínoré añára taráre nosiyot goríyum, taráre bála hamor hókum goríyum, taráre bura hamottú maná goríyum, tarár bútore dinor somój búz foida goríyum." Héen hoiyaré Acári koume bóle Allar nobittún ek bosór foijjonto cómot loiyé. Te Allar nobiye Acári koum ókkolore ek bosór foijjonto kiyó diyé? Cómot diyé. Te hádis ibáttun de asé mani buzá zadde, ek bosór dinolla buli cómot don. Dairek lofzottún noóileyo icára bicára hotá yián buzá zadde, ek bosór dinolla buli cómot don. Maincóre bála hamor hókum adde bura hamottú maná goríbolla ek bosór cómot lon. Maincóre nosiyot goríbolla ek bosór cómot lon. Yiánor asól hákikot icára bicára hádisor mazé faa za. Uggúa maincóre, uggúa hozorotoré aññí salolla tockil goijjílam ebbar. Te moulana sábe juab dedde, uggúa mozak gorí hoiyé diri hóde, honó háciyat, honó de asé kunahanot uddúa no fai, hétolla no zai diri hoi. Bái dustó buzurgó, kunahane tuaile fai diri, no tuaile ki faibo né? Kunahane tuaiyó foribó.